2010 шықәса рзы Урыстәылатәи аусҭкылаҩ Михаил Панов Лыхны ақыҭан аполиетилен иалхны аӡымҩангагақәа ахьыҭрыжьуаз азауад аргылара далагеит. Иара уи ашықәс азы аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны азауад аргылара хацыркын. Аҩ-ҳәынҭқаррак русҭкылаҩцәа реиқәшаҳаҭра инақәыршәан ари азауад аусурҭатә ҭыԥла еиқәнаршәар акәын аҭыԥантәи ауааԥсыра, ус иагьыҟаҵан. 2016 шықәса рзы азауад аусура ианалага еиуеиԥшым аҿыҵгақәа ҟаҵаны Панов аусура иамихыз маҷҩым. Апресс-конференциаҿы Михаил Панов хәҭа-хәҭала дазааҭгылеит Аԥсны иусура шымҩаԥысуа атәы. Иҳәеит, закәанла ашәҟәқәа зегьы иара инапаҿы ишыҟоу. Азауад аргылара ҳалагаанӡа исҳәахьан сара сыда даҽа ԥшәымак дшыҟамло. Уи сара сыпринципқәа ируакуп, иҳәеит Панов. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа азҿлымҳан азауад анагӡаратә директорс иҟаз Роман Гериа аусура дзамхаз, насгьы уаҟа аус зуаз азауад ахьчаҩцәа хатәгәаԥхарала русура аанрыжьырц зреиҳәаз, Урыстәылантәи аусзуҩцәа зааигаз, аха Панов урҭ рҭак еилкааны изыҟамҵеит. Роман Гериа иҳәеит, азауад аргылара ианалага инаркны зегьы иаартны аус шыруаз. Иара иажәақәа рыла, Урыстәылатәи аусҭкылаҩ Аԥсны ибизнес аҟаҵара даналага, иҿаԥхьа иқәдыргылаз аԥҟара хадақәа ируакын аҭыԥантәи ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәара. Азауад аусура ианалага, урҭ рамхра далагеит. Убри инаҷыданы, аалыҵ аҭира знапы ианыз афирма Никита 2015 аҟны аусеицура аанкыларазы ажәалагала ҟаиҵеит. Урҭқәа зегьы ҳазрықәшаҳаҭымхеит, иҳәеит Роман Гериа. Зегьы аус руан. Зегьы уа аҭыԥан иҟоуп. Акомиссиа ҟарҵаат, иалырхаат, акрыҳхазар, асуд ыҟоуп, ҳарҭаат. Аха ҳауаажәлар ҳара инвестпрограмма иалахәыз убарҭ зегьы абри сидгыланы икажьны, ну, схы исзаҭәымшьеит. Сыуаажәларгьы, аус зуаз, аҿар убра зегьы, аҿар роуп, сыхәыҷқәа, срықәлацәа роуп. Исызкамыжьт, аиаша шәҳәозар, аԥара азыҳәан. Иахсаҭәеишьаз убри сгәы ԥнажәоит, хәышықәса иаргьы-саргьы аус еицаҳуан, знызаҵәык џьа дзымжьацт. Панов иҳәеит, ибизнес ааныжьра игәы ишҭам, ас еиԥш иҟоу азауад Аԥсны иҟаӡам, аалыҵгьы ахархәара бзиа амоуп. Сымала аус анысыдмыруа, азауад рбганы Урыстәылаҟа изгоит, иҳәеит Панов, аха убри аан иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра аҟынтәи азауад аахәаразы ажәалагала иоур, уигьы дшахәаԥшуа. Роман Гериа иҳәеит, иахьазы азауад аҿы аус зуа зегьы адилертә компаниахь ишиагаз, азауад аҿы аусура шаанкылам, иаахәаны ишьҭоу аалыҵ ахәԥса акырӡа иҳаракуп, аҳәынҭқарратә программа еиԥымҟьарц азы аусура цоит. Макьана азауад алахьынҵа еилкаамкәа иаанхоит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.